Hk'e te pehˇ awˬ to leh ca hk'aˬ tiˉ ve ce mehˍ. Ca hk'aˬ tiˉ leh mawˇ hteˇ nawˬ miˬ shawˉ tuˬ a shaˍ leh teꞈ leh mawˇ piˇ hpawˇ ve kaꞈ hkiˉ taw ce hk'e cawˬ leh, teˇ awˬ paw hpu a teˇ pehˇ awˬ paw naˉ te te ce mehˍ mehˍ. Awˬ paw naˉ awˬ hpu awˬ paw naˉ naˉ te te ce mehˍ. Yehˇ hk'aw ca naˉ naˉ caꞈ leh awˬ yiˍ kiˬ laˬ ce naˉ ca teˇ hk'aw That's how they make rice. Sticky rice, that's how they make. Shu liˇ cuˇ yehˬ kaꞈ yehˇ leh Laˇ huˍ liˇ cuˇ yehˬ ca cawˇ ve naˉ, awˬ hk'aw teꞈ leh maˇ naˍ hpehꞈ yaˇ. Awˬ naˉ teˇ shaˍ te piˇ leh, awˬ hpfuhˇ teˇ shaˍ te ce. Chi hk'e mehˍ, ngaˬ meh hpaˇ. Shehˆ vaꞈ dawˇ. Shehˆ vaꞈ yehˬ. Video. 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 Happy New Year. maˇ dawˇ naˍ chi. Hk'e te, awˬ paw nyi hkanˍ ce pawˆ leh ngaw. Awˬ paw nyi taˇ nyi hkanˍ ce mehˍ. Laˇ ve yaˇ kiˇ piˇ ve oˬ, yaˇ nyi lehˬ, yaˇ nyi taˍ yaˇ nyi piˇ yaˇ. Shawˉ taˍ kiˇ. Awˬ to shawˉ hpehꞈ pawˆ leh.